Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu Dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu mau berbagi informasi terkait Jenis padi baru yang mengalahkan impari 32 Terkait produksi ataupun terkait bobotnya ini menjadi rekomendasi yang cocok ditanam di tahun 2025 jenis padi apa saja mari kita simak bersama-sama yang pertama yaitu GHG02 dimana jenis padi ini merupakan keturunan kedua dari Hercules ya jenis padi ini merupakan jenis padi galur yang berasal dari Aceh dengan malai yang cukup panjang dengan produksi bisa mencapai dengan 12 ton per hektarnya ini menjadikan andalan bagi para petani untuk meningkatkan produksinya untuk umur sendiri ini lebih genjah loh 80 sampai dengan 85 hari setelah tanamnya. Dengan anakan perumpunnya itu 30 sampai dengan 40 perumpunnya, cukup banyak juga. Untuk daun bendera yang pastinya tegak sudung, ini aman dari serangan hama burung pipit. Selain jumlah bulir yang banyak bisa mencapai dengan 350 bulir per malainya. Rendemen dari jenis padi ini cukup mantap ya bisa mencapai 80 sampai dengan 85 persen makanya ini para petani wajib mencoba ditanam di daerahnya Yang selanjutnya yaitu padi cikawasen. Ciri khas dari jenis padi ini memiliki malai yang sangat panjang. Ini bisa mencapai 40 cm loh. Kemudian bulir yang cukup besar dan juga panjang ini menjadi ciri khas dari jenis padi ini. Selain itu bobot dari jenis padi ini bisa melebihi dari impari 32. Kelebihan lain dari jenis padi ini mudah adaptasi di lingkungan baik di lahan rawa ataupun di lahan kering. Yang selanjutnya yaitu biasa orang menyebutnya padi sedayu. Jenis padi ini memiliki potensi yang sangat tinggi ya, yaitu sampai dengan 12 ton per hektarnya dengan umur 90 sampai dengan 95 hari setelah tanam ya. Kemudian untuk anakan sendiri ini memiliki anakan produktif 25 sampai dengan 35 batang. Perupuknya dengan tinggi tanaman yaitu 90 cm. Untuk batang sendiri ini cukup besar dan kokoh sehingga tahan dari keleban. Untuk jumlah bulir per malainya ini bisa mencapai 250 sampai dengan 300 bulir per malainya. Cukup banyak juga ya. Kemudian untuk panjang malai sendiri ini bisa mencapai 35 cm. Untuk bentuk gabah sendiri ini besar dan juga panjang. Untuk warna sendiri kuning cerah dengan berat per 1000 bulirnya ini mencapai 30 gram per 1000 bulir yang selanjutnya yaitu jenis padi sidenok super mengutip dari youtube akbar tani indramayu jenis padi ini menjadi rekomendasi juga yang cocok ditanam di tahun 2025 ini karena memiliki produksi yang cukup tinggi dan juga malah yang sangat panjang. Yang lebih penting ini cocok ditanam di dataran rendah ataupun di dataran tinggi ya. Tapi tidak melebihi dari 600 meter DPL. Kemudian ketahanan roboh yang cukup tahan dan juga ketahanan terhadap hama dan penyakit yang lumayan tahan juga ini menjadi salah satu kelebihan dari padi sidenuk ini selain memiliki bulir yang besar dan juga panjang Jenis padi lokal ini merupakan jenis padi yang memiliki produksi yang sangat tinggi Bobotnya sendiri ini bisa mengalahkan dari impari 32 Yaitu ngaus mawar Dimana jenis padi ini diproduksi oleh KSP ya di lakuk jamis untuk umur tanaman sendiri ini 95 hari sampai dengan 100 hari setelah tanam kemudian tinggi tanaman yaitu 83 cm untuk jumlah bulir yaitu 250 sampai dengan 300 bulir per malainya Bisa dilihat sendiri ini bentuk dari malai kaos mawar Untuk anakan produktif ini 23 sampai dengan 30 batang perumpunnya Bisa dilihat sendiri ya Lumayan cukup banyak untuk anakan produktifnya, kemudian untuk batang ini besar dan kokoh, jadi tahan rebah ya. Untuk daun bendera, sudung, kemudian untuk bentuk tanaman ini tegak lurus untuk kerontokan sendiri ini sedang ya para sahabat kemudian dari bentuk kebah panjang dan besar potensi hasil dari naos mawar ini bisa mencapai 11 ton per hektarnya dengan rata-rata hasil di lapangan 8 sampai dengan 9 ton per hektar. Mantap bukan ya? Kemudian untuk bobot per 1000 bulirnya ini mencapai 34 gram ya, lebih berat daripada Impari 32. Selanjutnya yaitu pada herang 02 di mana usia tanaman ini 95 sampai dengan 100 hari setelah tanam untuk anakan produktif ini mencapai 30 sampai dengan 40 anakan perumpunnya untuk tinggi tanaman yaitu sekitar 100 cm dengan jumlah bulir permalainya itu bisa mencapai 400 permalainya Bentuk gabah sendiri dari pada Herang 02 ini ini besar dan juga panjang. Untuk rasa nasi pulen, potensi hasil bisa mencapai 12 ton per hektarnya. Untuk berat dari jenis padi ini, ini mencapai 33 gram per 1000 bulirnya untuk ketahanan terhadap hama ini toleran terhadap asam asaman kemudian toleran kekeringan dan juga toleran genangan untuk perawatan sendiri sangat mudah ini cibatu 06 dimana jenis cibatu ini merupakan padi jenis lokal ya dengan umur tanaman 95 sampai 100 hari setelah tanam. Untuk bentuk tanaman sendiri yaitu tegak dengan tinggi tanaman 120 cm, daun bendera tegak dan bentuk gabah yang besar warna gabah kuning bersih. Untuk rontokan sendiri yaitu sedang, untuk ketahanan dari kerbahan ini cukup lumayan tahan ya untuk anakan produktif yaitu 25 sampai 30 batang perumpunnya untuk jumlah bulir permalainya 200 sampai dengan 300 bulir permalai tekstur nasi sendiri pulen sedang dengan bobot per 1000 butir yaitu 30 gram sedangkan untuk potensi hasil yaitu 9 sampai dengan 12 ton per hektarnya Itulah beberapa jenis benih padi yang menjadi rekomendasi ditanam di tahun 2025. Bagi para sahabat yang pernah menanam, silahkan berbagi pengalamannya di kolom komentar, dan jangan lupa subscribe yang belum subscribe. Dan bagikan video ini bila bermanfaat. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.